Eesti 105. sünnipäevale. Kuuleme täna meie armsale kodumaale pühendatud laule ja luuletusi, ei puudu ka tants ja pidulik kõne. Vilja saabki salvesse, ei saa tundmata küll ole neile hääled minule. Aga siiski, oh kui kallis, oh kui armas mulle ta. Vaikses palves tõstan käed üles taeva poolema. Eesti keel on meie rahvustunde alus ja selle säilimise seisukohast ülioluline. Eesti keelt on kalliks pidanud ka meie rahva suured kirjameistrid. Üks esimesi küsimusi, mida mujal maailmas tavaliselt Eesti kohta küsitakse, on mis keelt seal räägitakse. Selles keeles on kuulda me paksude metsade kohin, lainete mühin ja kaljuste helin. Sellest talletunud on isiisade jutte. Sest meie oleme Eestimaa tuleviku loov põlvkond. Meie ülesanne on õppida, kirjutada ja tagada, et me ise oma keelt, eesti keelt, kõneleksime õigesti. Mägesin, aga siiski asub meie maal, Baltimaade kõrgem mägi. Vanad eestlased ehk söandasid vaid loota, et kunagi ka eestlastel oma riik saab olema. Nüüd siin ja nüüd oleme, vabade inimestena vabal maal. Sa oled taevas, tänan sind, et meil on rahu ja vaba maa. Ma tänan, et me oleme vabad. Kallis isa, ma palun Eesti eest, et Eesti püsiks ja jääks vabaks. Lastekoori esituseks kuulete Timo Liige laulu Vaba maa. Meie rahva jumalakartlikkuse puudus. Sina näed, issand, et paljud on läinud valele teele, aga ma tõesti palun sind, et sa koputaksid nende südame peale. Pööra meie südameid sinu poole. Näita ennast Eesti rahvale, et eestlased võiksid elada sinuga koos. Igaüks saab anda oma osa. Ma usun, et parim, mida me täna just nüüd koos võiksime teha, on tõsta kõik need palved, mis on kõlanud ja anda need ühiselt üle Jumala kätte, sest ainult tema saab hoida meist tõelist vabadust, ainult tema saab viia Eestimaad edasi, kaitstes